Jummo onore ekkan clear hoda hobar sang. Icchettun duri, icche bellettun duri, Parbotto Chottogramor manuchun ebong pittimit jidukkun Chakma, Tripuri, Marma, Rakhine bekkune agon, post Sontu Larma je situation an arise oye, se situation ano ugure sinta gorana uchit. Hello, namaskar bekkunore. Te icche ekkan je historic incident oye, jiyan Jummo unottiyo bohut important, se ugure mui hobatte jangor. Siyan olode icche Bangladeshor je Prime Minister elo, former Prime Minister Sheikh Hasinare mrittudondo de oye. Te se mrittudondo-an justified, ye justified noi, siyan ugure hoda no hom. Mui jiyan hobar sangor, siyan olode Parbotto Chattogram Jummo unor ugure Sheikh Hasina ugure je mrittudondo don, siyanor effect-an hi. First effect-an olode ei judgment-ano poredi either Bangladeshot Islamic ponthi-une rule guribak, ekkore Awami League-ore goda jonommo chirokalotte thebar no dibak, othoba Awami League ekkan porjayot eni sigunore utkhat guribo, te utkhat gurinei guri tar sason kayem guribo. Te ei moddedi hono middle pot nei, either Awami League ses obo, nohole Islamic ponthi jara agon, tara ses obak. Te ikke proshno olode, ei situation-anot Bharote hi Awami League-ore sari dibo? Mui mone no gorong Bharot sorkare Awami League-ore sari paribo. Karonan olode Awami League-or proti je dejot support-an age, siyan olode across the spectrum. Jigun opposition political party agon ebong ruling party, jibe Bharatiya Janata Party age, tara bekkune support goron. Te senotte Bharot sorkare Awami League-ore support gotte baddo. Bana Sheikh Hasina Bangladesh-ottun deini India-t agi senotte noi, political support ei dejo manuchunottun jiyan age Awami League-or proti, siyanotte Bharotor jonogon, Bharot sorkar bekkune Awami League-ore support gotte baddo. Te ei prosonge mui ekkan hoda hobar sang, siyan olode Bharot sorkare jodi Bangladeshor ugure ekkan policy nejai di oi, siyan puro Bangladeshor ugure obo. Te siyan Chittagong Hill Tracts je somossyan age, siyano bore pebo. Bharot sorkare jodi Chittagong Hill Tracts-or somossyan somutto address gore de oi, sei strategy, sei scheme-ot mui je hodan hobar sangor, siyan olode Sontu Larma, jibe CHT Regional Council-ot age ebong jibe Bangladesh sorkaror interim government, jibe age, Doctor Mohammad Yunusor support-e age, te sei scheme-or moddhe potto noi, haron te Bangladeshor biruddhe fight guribar hono capacity nei. Te senotte mui je jinissan hom, siyan olode Jummo onore ekkan clear hoda hobar sang. Icchettun duri, icche bellettun duri, Parbotto Chottogramor manuchun ebong pittimit jidukkun Chakma, Tripuri, Marma, Rakhine bekkune agon, post Sontu Larma je situation an arise oye, se situation ano ugure sinta gorana uchit. Sontu Larma still power ot age, kintu doesn't mean Sontu Larma hono role age, icchettun duri Sontu Larmar role ses oi gelo goi, ebong amattun ikke bekkunor post Sontu Larmar je situation an arise obo, se bepare nini chinta gora poribo. Te ei prosonge mui Parbotto Chottogramor jigun manuj agon, specially je Jonosonghoti Somiti manuchun agon, mui tarare homme, tumi Sontu Larmare ar bicches no gojjo. Sontu Larmar jidukkun manuj agon Bharotot, tara bekkune dore dore than, tara freely move guri no paron. Bharotot jigun institution agon, tara hobor pande, jehetu regional council-ot agon, siyanotte tara DGFI, Bangladesh Army ebong Pakistanor ISI-or instruction-e soli pan. Te tarar obosta aro besi harap oise goi, karon Bharot sorkaror jigun agency agon, security force agon, bekkuno idu ekkan report olode Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somiti rajonitik somossyanore dohai dinei di Bharotottun smuggling gorer, Burmattun je drug ejer, se drug ani smuggling gorer. Te Bharotor jidukkun songstha agon, nirapottar songstha, jehetu tara DGFI, ISI ar Bangladesh Army loi ham goron ebong Bharotot drug smuggling loi jukto, senotte tarar ek ekko manuj bekkun nojorot agon, tarare monitor gora or. Te sei monitoring gora otte jinissan hono mije hoda noi. Tumi dekko hoyekdin agedi Jonosonghoti Somitir chairman Sontu Larmar nadin Jyotishman Chakma orfe Bulbul Chakma ar tar ekko main manuj Somajpriyo Chakmar photograph jekke tara garit guri jadon, tarare darenei, check gurinei photo un social media-t viral guri don. Tumi jara Jonosonghoti Somitit sommo ba Jonosonghoti Somitit Atterwala group-ot ago ba nuo training lobatte iccho, tumi Jonosonghoti Somiti manuchunore pijor gojjo, tara tomare hono ei huledi Bharotot ani paribak, no paribak. Tara honodin ani pattak noi, hitte tara dori dori agon. Te ek ekkan signal ami jiyeni dei tara se jinissani no bujon. Tara ei signal ani no bujon jekke tarar kaj kotta ani dhora pojje. Tara ei signal ani no bujon jekke tarar Somajpriyo Chakmare dojjon. Tarar jekke 13 jon manuj 7 tarik June Agartalat dhori no dhori Bangladeshot ferot padiyon, tara se signal-o no bujon. Tara pororastro montrire dagi dugai Bangladeshi hoine hoi boje thoyon ebong te hono ekkan jagat gele te police-unore report gurinei je pebo se obosta guri thoyon. Te lastly je jinissan olo, siyan olode Sontu Larmar nadin Bulbul Chakma, Jyotishman Chakma ar Somajpriyo Chakmar photograph tulinei tuli goda social media-t viral guri dilak. Te Jonosonghoti Somitir jikkun neta agon, Jonosonghoti Somitir jikkun kormi agon, gaj kotta agon, mor toma idu ekkan proshno. Sontu Larmar pororastro montri, Sontu Larmar nadin jodi Bharotot berade safe no onde oi, tumi hene safe oba? Te ikke ekkan je proshno ane jare siyan olode onnanno je songstha un agon, JSS, MN Larma ba UPDF Ganatantrik ba onnanno je songstha, KNF ba onnanno songstha agon, tara ratter do dhora no porer, tarar photograph do hono dhora no porer, tarar hissu dhora no porer, te sale particularly bana Jonosonghoti Somitir jinissani hitte nigiler? Sei message-chan jodi bujode oi, sale tumi ekkan jinis bujiba, se jinissan olode Jonosonghoti Somiti hono Parbotto Chottogramor bobishyot noi, Parbotto Chottogramor tarar hono role nei, specially icche je former Prime Minister Sheikh Hasinare mrittudondo dinei di je poristhitir udbhob oye, sei poristhitiyanot Sontu Larmar hono role nei. Jonosonghoti Somitir hoyto role thei pare, tara jodi se jinissan guri paron, kintu Sontu Larmar jehetu te captivity-t age, bondi obosthay age, te tar ar hono role nei ar. Mui icche ekkan appeal guribar sang, specially Jonosonghoti Somitir jara neta agon, jara kormi agon, sen gaj kotta wala ok, ba sadharon kormi odok, ba jara training-ot icchon. Ei je perspective-an, ei je chitroan mui je tuli dhorlung, sei basis-e mui je jinissan hobar sang, mui tomare bekkunore sinong. Chakma un olak ekko sigon community. Ei huledi jara agon mui sigunore sinong, o huledi jara agon tarareyo sinong. Bek Chakma un olakke ek pile bado manuj. Te bekkunor welfare-otte mui je jinissan hobar sangor, se jinissanore ekebare simple. Sheikh Hasinare mrittudondo denar poredi je poristhitir udbhob oye, se opportunity-an ami miss guri nw paribong. Ami 1947-ot jekke desh bhag or, sekke ekkan opportunity miss gojji. Se miss goranar pholedi Parbotto Chattograman jiyan Bharotot ontorbhukto gorana uchit elo, siyan ontorbhukto oi gelo gode Pakistanot. 1971-ot jekke Bangladesh Liberation War oye, bibhinno karone jara poredi Jonosonghoti Somiti form gojjon, tara se somoyot hoito dangor no onar phaledi hono ekkan role play guri no paron. Chakmaunor moddhe onek Chakma Awami League-ot join gojjon, kintu Agartala conspiracy case-ot Chakma Rajar bhei Khokon Akko Roy-re arrest gorana poredi Chakmaun andolonot actively participate guribar sujog no pan. Ses porjonto 71-ot jekke Bangladesh liberation onar poredi Bangladeshor sadhinota Jatisonghot recognition-or question icche, sekke Pakistanor head of the delegation elode Chakma Raja Tridip Roy. Chakma Raja Tridip Roy-re Bharat o indi defect obatte se somoyot Mrs Gandhi, Chakma Rajar ma Binita Roy, jar original nam Binita Sen, Binita Sen name passport issue gurinei, plus amar je Chakma se muhurte foreign service elo, Mukur Kanti Khisa, tarare New York-ot padeye jate Chakma Raja Tridip Roy Bharat o indi eje. Te siyeno bibhinno karone folprosu noi. Icche 55 bojor poredi aro sei situation-an ekbar arise oye. Je situation-an ekbar arise oye, siyan olode Bangladeshot ekkan griho juddho solode baddo. Mui jiyan agedi hoyong, either Sheikh Hasinar Awami League dol thebo, nohole Islamic ponthi une thebak, ebong siyanot Bharotot je manuchun agon, je dol odo sat tara Awami League-ore support gotte baddo. Sei sujokkan ami jodi loi no pari di oi, iyan amar last opportunity. Ami ar honodin ei sujokkan no pebong. Ekhono hoyto 45% manujore loi Parbotto Chottogramot ami ekkan fight back guribar situation age. Sei situation-an agami 20 bojor poredi ba 30 bojor poredi no thebo ar. Te senotte icche je sujokkan arise oye, se sujokkan olode ekkebare crucial. Iyot Parbotto Chottogramor ek ekko dol, Parbotto Chottogramor ek ekko manuj, apamor jonosadharonottun ei je sujokkan icche, se sujokkan lona uchit. Hondokke guri obo se sujokkanor hoda detail no hom, kintu ekkan opportunity arise oye, tumi nije siyen realize guri paro. Last-edi mui diyan hoda hom. Ekkan hoda olode Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somitir je neta Sontu Larma ebong tar je shirsho neta, siun Regional Council-o member odok, Executive Committee member odok, tara honodin doj di nuaribak bile ami tarare hus no di. Age dori ujde ebong jekke privately hone noi, sen samajik media-r maddhome ini ujdegi, te tara se ujor sujog loi no paron, kintu tara amare blame guri no pariba. Tara jiyanot completely defeated oyon, siyan olode South Asia-r je geopolitical situation-an arise or, Bangladeshot rajnitik poribortonor phole se jinissan tara read guri no paron. Ekhono read guri no patton. Te tarar je situation-an age, tara olakke poristhitir shikar ebong siyottun at least siun jara deshot agon, specially Sontu Larma, jibere se hittedi giri ton, te siyottun udiye patto noi. Kintu sei situation-anotte ami responsible noi. Siyen ekkan prakritik, natural political situation jiyen icche, siyenor tara porijiyon doi. Siyen hono ami create gojje noi. Te mui je jinissan hobar sem, finally, se jinissan olode Jonosonghoti Somitir jara manuj agon, specially executive committee-t, jara e huleyo noi, u huleyo noi guri agon, jara gaj kotta durine duri agon, mone goror tumi UPDF, MN, Gono, bakigunore dhongso guriba, KNF-ore dhongso guriba. Ei poribortito poristhitit mui ei jinissan hom, se mittha ashani tumi huri pelogoi. Tumi nije hobor po, tumi jodi andolon guribar sode oi, se andolonan tomar or no or, mottun besi tumi hobor po. Specially jara field-ot ago, jara gaj kotta loi ago, tumi nije hobor po. Tumi hi Bangladesh Army ar settler loi fight goror, na tara loge loge ago? Mo hodayo bicche no jiyo, tomar birodhi une jara allegation lagan sigunore bicche no jiyo, mottun bej tumi hone hubot ago se real situation an hobor po. Te mor tomaidu ekkan request olode, ei poribortito poristiti anor situation an tumi jodi read guri no paro de oi, tumiyo Sontu Larma dojanot poriba. Ekdom clearly hongor. Tumi jodi poribortito poristitir somare somare hap khabe ne habe, nijor bebosta nije guri no paro, manye bebosta guri dile, siyen tomar pochondo moto no obo ebong bipodot poriba. Sontu Larma ikke seleyo te Kalyanporottun nigiliye no paribo. Tar bohut manuj agon, tara seleyo nigiliye no paribak. Kintu ei situation an jekke gorebo agami hoyek mas ba hoyek bojoror moddhe, tumi jodi still mone goro ekotayo no seba, maramariyo bondo no guriba, ar inni smuggling-o salene sale jibon japon guriba, sale tumi sekke bipodot poriba. Te ei bipodtan hono Jummo unor internal bipodottun no ejer. Ei bipodtan jiyen ejer, siyen olode Bangladeshor national politics change oye, ar national politics-or loge loge regional politics-o change oye. Te senotte mor tomaidu arekbar hujuli, ja bebosta te goro, ja bebosta te no gorle, poredi emon obostat no pojjogoi, icche guriniyo tumi siyottun nigili patta noi. For example, jidikke guri Sontu Larma honodin nigili patta noi. Ebong mui ei jinissan hobor pang, DGFI, Pakistanor ISI, hiyo jone no sebak Sontu Larma siyottun nigili nigili aro ekkan hinamai andolon gorok. Boyej nei, se jinissan alada jinis, kintu tare, tara sei captivity anottun tara irit no diba. Te senotte icche je hodan hongor, iyan olode historic opportunity hoda hongotte. 47-ot ami miss gojjei, 1971-ot ami miss gojjei, 2025-ot ami jodi miss guri di oi, Chakmaun as a jat, tara bilupti ode baddo. Iyot se manuchchune bajibak, je manuchchune age dhori situation an read gurine guri step loyo, ba loyon. Te senotte mui je hodan hobar sangor, 1947 ar 2025, ba 1971 ar 2025 or moddhe bohut partokko. Ekkan partokko hi? Ekkan partokko olode 1947-ot amar Delhit lungode bohut somoy lage. 1971-ot amar Indo-Pakistan relation-or karone ele dor dor tor tor Agartalattun bej manuj jei nw patton. Kintu 2025-ot ami ei jinissan hoi pari, ami Awami League-or somare tal mile nw parleyo, karon tara ekko bor dol, tara gora dejchanot probab age. Kintu Jummo-une emon ekkan situation-ot lungonni, tara Bharotot ebong internationally Awami League-e je role play gore, se role play gotte hono osubide no oi. Te senotte ei sujokkan bada no do, ar jara bada diba, taratte amattun hissu gora potta noi. Tumi ei je Bangladeshot poristitian udbhob oye, tumi se situation-anot aro dugot puri jebagoi, oneke hoyto siyottun oi nigili nw paribak. Te senotte sei nigili nw paranar osubidat nw poro para, age dhori ja bebosta te guribar bekkuno idu hujuli thelo. Bekkunore arekbar namaskar.